Grabe, friend. Nakitak manen itay. Limmabas idiay balay. Ha? Asino? Asino pay koma? Ni Mark a. Ania? Sika a talaga. Makilkiligka manen. Ay na, pagbigiannak kadi lattan. Nagtaer ket ngaminen ni Mark. Anian? Ay, tulongannak man, Alice. Tapno papansinnak met ni Mark. Sige, ta gagaraekto ti mapan idiay balayda. Ania? Maituredmo? Namati met. Rabakko kadi laeng. Pakpakawan met a. Ania ngay koma ti ibagak? Pulos met a. Di sikan ti mapan no kayatmo. Nakarkaron a mandiak. Kababain met a. Masdaawka siguro no apay nga immayak ditoy balayyo, Alice. Ha? Apay kadi, Mark? Aniat gagaram? Kinapudnona, nabayagen a kayatko ti umay ditoy balayyo. Ngem maunaak ti agbain. Ania? Tapno ibagak kenka, nabayagen a kursonadaka, Alice. Ha? Ladingitek, ngem diak kayaten nga ilimed ti pudno a marikriknak. Ay-ayatenka, Alice. Mark. Dayta ti pudno, Alice. Damagko a nasingpetka a balasang. Isu a saanakon a nagdudua nga immay tapno agdatonak kenka. Sapay la koma ta adda namnamak kenka, Alice. Kasta aya, di nagasatka, ta sika gayam ti ay-ayatenna. Friend, diak kayat a madadael ti panaggayyemta. Isu a dika madanagan. Diakto aklonen ni Mark. Aw, ngata, naglaka ti agsao, Alice. Ha? Ay, adda pay gayam papanak, Alice. Aglabaak, agluto, agdalus, ken dadduma pay. Uray agawidka pay laeng. Ay, no kayatmo, tulonganka kadagiti trabahom ditoy balay. Saanen. Thank you laengen, Alice. Naimbag nga orasmo, Freya. Adda kadi ni manangmo a Bea? Ne, apay, saan a nagpakada kenka, Manang Alice? Ket no nagpa-Manila itay bigat? Ania? Aniat aramidenna idiay Manila ngay? Ay na, mapan kano agtrabaho iti maysa a paktoria. Iserrek ti kasinsinmi. Ay, kasta aya? Ay, apay ngay a saan a nagpakada kaniak? Naglokon ni manangko. Gayyemnaka ngem dinaka pinakaammuan? Awagamto laengen. Ay, wen. Agyamanak ha. Ay, sorry a. Awan ngamin load-ko. Isu a saanka a nai-text. Unayka metten, friend. Pinanawannak metten. Maikawaak la ketdin iti kaawanmo. Saan a bali a. Ta adda met ni Mark a mangliwliwa kenka. Ha? Ni? Bye! Apay ngay a nagbalin metten a kasdiay ni Bea kaniak? Ay, maipapan la ketdi ken ni Mark ti pagkaskasdiayanna. Basolko kadi no agayat ni Mark kaniak? Diakon pagawiden ni Mark idiay balayda, basang. Adu ti sulisog idiay lugarda. Nabisio dagiti kasinsinna ken barkadana idiay. Isungsongda nga agbisio. Isu nga inayabak laengen ditoy lugartayo. Ah, kasta kadi, Tata Pijong? Ngem ammom, talaga a nasingpet ni Mark. Nagaget, no dakayo ti agkagasat, ay sus, masiguradok nga awanto ti pagbabawyam. Tata? Agbagaykayo pay, ta nataer ni Mark ken napintaska met. Napipintas ken guaponto la ketdin dagiti agbalin nga annakyo no dakayo ti agkagasat. kenka, a. Thank you, friend. Ala, pimmintaska, a. Oh, talaga? Thank you manen. Ay wen, pasensiakan iti kallabes, a. Aklonek, nagsakit ti nakemko idi naammoak a sika ti kayat ni Mark. Ngem naupayak idi naammoak a nagpatingga la gayam iti elementaria daydiay a Mark. Ha? Ken adda kaduak a simmangpet, sika. A sino? Ni Jude, adda idiay balay. A sino a Jude? Nobiok. Professional diay boyfriend ko, sika. Ania? Masikogakon, friend. Ha? Ket ania ti imbaga diay nobiom nga idi imbagam a masikogkan? Naragsakan a, siempre. Di saankan nga agsubli nga agtrabaho idiay siudad? Saanen. Dinakon palubosan ni Jude nga agtrabaho. Agkasarkayo kadin? Wen, ngem no next year pay. Ta makumikom ni Jude iti trabahona. Ah, kasta kadi? Ket sika, kumustakayo metten ken ni Mark? Inaklonmo kadin? Adda metten napasamak iti nagbaetanyo? Masikogka kadi metten? Grabe ka met. Advance la unay ti panunotmo, Bea. Diak pay inaklon ni Mark. Ala! Pakiputka la unay met. Ngem ania ngay ti masakbayam no isu ti pakiasawaam? Ket awan met natalged a trabahona. Makikonkonstruction met la gayam. Kua. Ay na, mairamramankanto la ketdi nga agrigrigat, friend. Naimbag kaniak, a. Ta professional ti pakiasawaakto. Ay na, agyamanak, Alice. Kunak la no awan gasatko kenkan. Nakitak no kasano ti reggetmo a nagdaton kaniak, Mark. Sigoden nga adda panagayatko kenka. Ngem diak la impadlaw, ta pinaliiwka pay nga immuna. No pudno met la nga ay-ayatennak. No pagpatinggaan ti kinaanusmo. Dinto agpatingga ti kinaanusko kenka, Alice. Alice? Agkasartan? Ha? Nagpardasen ngay? Wen, tapno makabukeltan iti bukodta a pamilia, Alice, ikasarkan. Kablaawanka, friend. Ngem naimbag man, ta adda ginastos ni Mark a nangikasar kenka, ket agcons-construction met laeng. Ha? Ay, kua. Mano met la ti sueldona iti panagcons-construction-na ngay? Nagtitinnulonganda nga agkakabagian, Bea. Timmulong pay ni Uncle Pidio nga ulitegna. Kasta metten kadagiti dadakkel ken kakabsatna. Ay, piman met a Mark. Ngem no siakto ti agkasar, ay sus, bongga! Saan la a kastoy kasimple, friend. Ha? Di mayat. Naimbag kenka a ta dakkel sa ti sueldo diay nobiom. Wen a! Kaanokayo ngarud nga agkasar ngay? Dakkel metten ta sikogmo. Mabiiten! Isaganaanmi ngamin a naimbag tapno ingrande ti kasarmi. Bongga! Mark, Alice, ita ta agasawakayon, nasaysayaat no adda kabukbukodanyo a balay. Uncle, awan pay met. Sst! Diak pay nalpas a nagsao, kaanakan. Ha? Itedkon ti balayko idiay lugarmi. Ta awan met lat agnanaed idiay. Dakayon ti mangtawid iti daydiay. Ta awan ket ngarud ti asawa ken anakko. Sisiakon nga agbibiag. Agawidkayo idiay, ta agmulakayo idiay. Wenno agtarakenkayo iti baboy no isu. Agyamankami, Uncle. Agyamankami, Uncle. Ala, agsingsingpetkayo, ha? Agbinnadangkayo iti rigat ken gin-awa. Sapay koma ta agnanayonto ti kinaragsakyo, annakko. Mark, Nalawan sa unay ti ar-aramidem a kulongan ti baboy. Wen, baket, ta nayonantanto ti alaenta a burias. Ala, kaimaanta ngata aya ti agtaraken iti baboy? Awan kastay padasen a, baket. Mariknak a napintas ti agbaboy ditoy, ta adu ti danum. Isu a dika madanagan. Saanta a malugi. Basta giddananta iti kararag. Ta ammok nga addanto latta kaasi ni Apo kadata, baket. Agrubbuatka, baket, ken rubbuatam metten dagiti annakta. Mapantayo idiay lugar da Uncle Pijong. Ha? Apay, Mark? Natay kanon ni Uncle. Ania? Ala, ania ti impatayna ngay? Nabangungot kano. Ngem ti ammok, amangan no naatake, ta sigoden nga adda sakitna iti puso. Mark, kaanakan, ta agay sika ti kadkadua ni uncle mo a Pijong. Sika ngarud metten ti mangtawid ditoy balayna. Aywanam toy balayna, wen. Naimbag la a pakidagdagusanmi no kasdiay nga umaykami ditoy. Ha? Agyamanak, Auntie. Nagsasaritaanmin nga agkakabsat ti maipapan iti dayta a banag. Ket nagnunummoanmi a sika ti mangtawid ditoy balayna. Total, addan kabukbukodanmi a balay. Ken manmano met nga umaykami ditoy, kaanakan. Sige, Auntie. Ket agyamanak manen. Makipagladingitak, Alice. Natay met gayam ni Uncle Pijong. Ha? Bea? Ay, agyamanak ta immayka. Nabayag a dika nakitkita. Ket kumusta? Long time no see. Kimmuttongka a. Wen ngarud. Ikutkuttongkon sa ti rigat, Alice. Nabayag a saanka a nakitkita a. Ta tunggal agbakasionkami idi ditoy ket awanka met. Wen, ta nagsubliak idiay Manila. Ngem nagawidakon, diak kayaten idiay. Ket kumustakayon idiay asawam? Nabayagen nga awankami. Apay dimo nadamag aya? Nakabalud payen. Ha? Kasta aya? Ala, diak nadamag dayta a. Apay a nabalud? Gapu iti droga, friend. Isu met la a dinak maikasar idi. Ta siaasawa met gayam ti loko. Ania? Kinapudnona, duan dagiti annakko. Ti ama ti maikadua, nagsinakami met laeng. Ania? Apay ngay? Babaero met laeng a. Adda met la asawana. Apay ngata a kastoy ti gasatko, friend? Naimbag pay kenka. Ta napintasen ti biagyo nga agasawa. Damagko a napigsa ti negosioyo a baboy idiay La Union. Ay na, an-anusanmi a ti kasta a pagbiagan, ta awan met naileppasmi a kurso ken ni Mark. Wen a, ngem naggaget ni Mark, nasingpet, nagasatka, friend. Makapaapalka. Ngem siak metten, nagkas-ang ti nagbanbanagan ti biagko. Ay na, saan pay a naladaw ti amin, friend. Ken saan a bale, ta adda dua nga annakmo. Isuda ti agbalin nga inspirasion ken tibkermo. Dika mapukawan iti namnama. Pakawanennak koma, Alice. Ngamin, ti nagtagibassitko idi ni Mark, ngem adayo gayam a nagasgasatka ngem siak. Ngamin, nakatumpongka iti nasingpet ken nagaget nga asawa. Pakawanennak koma. Ala, awan kaniak daydiayen, friend. Lipatentan ti napalabas. Lakay, nakalutoakon. Mamigattayon. Ket ayabam ngaruden ti anakta, ta aggigiddantayon. Glenn, anakko, bumangonka ditan. Umaykan ta mangantayon. Wen, Nanang, umayakon. Ala, mangantayon. Tapno saanka a maladaw iti trabahom, lakay. Ha? Apay a nagawidka, Pidong? Apay? Awan ti trabahoyo? Adda. Pinagawidnak diay bossmi. Ania? Ta apay? Ania't makagapu? Adda isursurona nga aramidek. Ngem imbagak a saan a husto diay isursurona. Idi kuan, nakapungtot metten. Ay, lakay, namin-anon nga imbagak kenka. A no adda ipatrabahoda kenka, agtungpalka. Nangruna ket isu ti bossyo. No awan ti nasayaat nga ibagam, panawannak ditoy. Diak kayat ti masersermonan no kastoy a napudot ti ulok. Baket? Ania? Pinagawidda ni Pidong? Wen, nanang. Isursuro kano ngamin ti bossna. Ngem sinintirna. Nakaunget ti bossna, isu a pinagawidda. Ay na, unayen ni Pidong. Dayta ti kanayonko nga ibaga idi kenkuana, ngem awan latta met. Wen ngarud, nanang. No isuroda, ipilitna met ti ammona. Sadino ngay itan ti pagtrabahuanna? Awanen a. Dayta ngarud ti parikutna ita, nanang. Naimbag pay a da Pare Jun ken Pare Dino, ta adda latta pagtrabahuanda. Ala, husto laeng daydiay nga inaramidda kenkuana. Bareng isu ti pagnakmanna. Ay, apay nga itaka laeng? Sadino ti naggapuanyo? Naggapukami idiay ayan da Tata Ramon, Tatang. Inawisnakami itay ken ni Nanang, isu a napankam nakipangan. Nakipangan? Apay, adda nag-birthday nga apoko ni Tata Ramon? Awan, nagpapartida laeng. Thanksgiving daydiay. Ha? Nagapit ngamin ni Tata Ramon iti mulana a repolyo. Naranaanna ti nangina a presio. Isu a daydiay, nagpapartida. Ne, nagsayaaten ngay. Sa pay naglawa ti garden ni Tata Ramon. Ay sus, big time ngarud no kasta. Wen a, ket no nagpartida iti dua a baboy, kas pagyamanda. Nay, sika met gayam ti masabatko, Pidong. Wen, Tata. Sadino ngay ti pagtrabtrabahuam ita? Ay, awan ngarud, Tata. Agsapsapulak, agingga ita. Awan pay nasapulak. Ay, kasta. No awan pagtrabahuam, aggardenka laengen, a. Ha? Nangina ti presio ti nateng ita. Isu nga agmulaka laengen, Pidong. Wen koma ngarud, Tata, ngem awan met pangkapitalko. Ay, saan a parikut dayta. Mabalinka nga umutang wenno aglonka. Mabalinmo met ti agpasuplay. Ay, wen sa ania? No awan gasatmo iti construction, mabalin nga adda gasatmo iti panaggarden. Ania? Aggardenka met, kunam? Wen koma. Isu dayta ti pampanunotek. Aggardenka, ngem awan met pagpuonam no bilang. Ay, dayta ngarud ti parikut, baket. Ania ngata no agpasuplayak ken ni Auntie Teresa? Sigud a supplier daydiay ket. Ala, adda kenka dayta, lakay. Ngem panunotem a naimbag a. Padasek a mapan makisarita kenkuana inton bigat. No ania ti mapagsaritaanmi, aggardenak laengen. Bay-am ta bukodan da Pare John ken Dino diay trabaho a pinanawak. Saan nga agbayag, papanawen met la diay boss dagidiay. Ta sipsipda ngamin. Ni, ania kadin dayta nga ibagbagam, Pidong? Kinapudno met! Idi pinapanawnak diay boss, awan man la ti ibagada nga isakitdak. Binaybay-andak idi a. Imbes nga isakitdak, ket saan. Ania? Makamulaakto laeng. Ket maranaak ti nangato a presio. Huyo, kunak kadakuada a. Ay, ket no kasta ti planom nga aggardenka a kunam, adda kenka dayta, anakko. Wen, Nanang. Ket asino ngay ti pagpasuplayam no bilang laeng? Ni Auntie Teresa, ta sigud a supplier daydiay. Ay, ket wen a. No kasta ngarud, mapanmo kasaritan. Iti kasta, makarugika metten. Nasayaat ta napanunotmo ti agmula ita, Pidong. Nangina ti presio ti nateng ita. Wen ngarud, Auntie. Isuna laeng ta awan met umdas a kapitalko. Isu nga immayak kadakayo, ta agpasuplayak koma no mabalin. Ha? Dikay madanagan. No mayatkayo mangsuplay kaniak, ipamaysak ti aggarden. Total, saanakon nga agkonkonstruksion. Kasta kadi, kaanakan. Ay, ket nasayaat ngarud a. Wen a, dayta la gayam, suplayanka. Agyamanak, Auntie. Awan aniamanna, kaanakan. Igaedmo ngarud ti aggarden. Ipaayko amin a kasapulam. O ania, nakasaritam kadi ni Auntie Teresa? Wen, naggapuak idiay balayda. Ket, ania ngay ti nagsaritaanyo? Mayat kadi a mangsuplay kenka? Ay, ket wen a. Kaanakannak, paayannak ketdin. Ania? Ay, innak linisan diay talon inton bigat. Iti kasta, makarugiakon nga agmula. O, adtoy ti bukel ti pipino nga imulam, kaanakan. Agyamanak a, Auntie. Wen gayam, kaanoka nga agmula? Ita a lawas met laeng, Auntie. Nakasagana diay pagmulaak. Nagbiiten, kaanakan? Wen a, Auntie. Nangaramidak ngamin iti bassit a kalapawko iti asideg ti bangkag wenno iti taltalon. Isu a diak nagaw-awid. Kanayon ti overtime ko, Auntie. Nasayaat ngarud no kasta. Aywanam a naimbag ti mulam. Ta inton makaapitka, hustonto a nangina ti pipino. Sika met gayam ti masabatko, Pido. Narabiianka a. Ay, wen, Tata. Naggapuak idiay bangkag. Kasta kadi? Talaga met a. Talaga nga inggaedmo ti agmula. Wen, Tata, ta bareng maranaan man met ti nangina a presio. Wen. Ay, pumasiarakto man idiay bangkagmo no adda wayak. Ay, ket wen a, Tata. Pumasiarkay latta. Apo, naglalangto ti mulam a pipino, Pido. Wen, Tata. Inasikasok iti husto. Ay, ket inton anoka ngay nga agpadalus? No kasano kalangto ti mulam, ad-adda met a limmangto dagiti ruot. Wen ngarud, Tata. Ngem saan? Saanak nga agpadalus. Alangan met a kastanan ti ruot. Saan met, Tata? Adda yeast spray tapno mamimpinsan a matay dagiti ruot. Ania? Ay, amangan no maapektaran dagiti mulam, narigaten. Saan, Tata. Nabayagakon a gardinero. Isu nga ammok dagiti rumbeng a mai-yeast spray. Nay, Pare Ramon, naggapuam? Ay, naggapuak man idiay bangkag ni Pidong. Simmarungkarak. Ay. Kasta aya? Ay na, naglalangto dagiti mulana, sika. Sigurado a tsumamba daydiay. Ay, sapay la koma a ta kasta nga agpayso. Sadino ngay met ti papanam, Mare? Mapanak koma idiay ayan ni Pidong, itulodko ti abastona. Ay, ket wen a. Ay na, nagmayat metten ti mulam, anakko. Naglalangto. Wen, Nanang, inasikasok ngamin iti husto. Kanayonko a sibugan. Gapu ta danum ket ngarud ti nangnangruna a kasapulan ti pipino. Ket kaanoka ngay nga agpadalus ta umayak tumulong? Saanak nga agpadalus. Ania? Isu pay a paggastusan dayta agpadalus. Gumatangak laengen iti mai-yeast spray a pangruot tapno maminsan, Nanang. Amangan ketdi no maapektaran ta mulam. Nagpadakay met ken ni Tata Ramon. Awan panagtalekyo ket kada tao. Ket no nabayagakon nga aggargarden, isu nga ammok ti pagsayaatan ti mulak. Nakuna ni Nanang a naglalangto kanon ti ruot idiay ayan ti mulam. Ania ngata no ipadalusmo? Ha? Total, adu met dagiti kukumarek a mabalin a tangdanan. Dinak suroan, baket. Ammok ti ar-aramidek. Ania? Isu pay a paggasgastusan ti ibagbagam. Ala, adda ngarud kenka, a. Sabagay, mulam met ketdi, a. Nay, sika met gayam, Pidong, kaanakan. Wen, Auntie. Umayak man mangala iti cash no mabalin. Ay, ket wen, a. Apay ketdi a saan? Mano ti kasapulam? 5,000, Auntie. Igatangko man iti abasto, ken masapsapulko iti garden. Ala, mabiit la ngarud, kaanakan, ta yalaanka iti kuarta. Ne, nagsapaka metten, lakay. Nasipnget pay laeng. Mapanka kadin idiay bangkag? Wen a, nasken a maesprek ti ginatangko nga agas. Sakbay nga aginit. Ania? Talaga a gimmatangka iti spring? Wen. Ala, sikan ti makaammo iti anakmo, ta innakon. Ne, apay ngay? Kasla in-inut met nga agyelyelo ti bulong dagiti mulak. Kasla agtinnag metten dagiti babassit a bungana. Ay sus, ania ngay ngata ti makagapu? Diay ngata agas a pangruot nga inyesprek. Nay, apay ngay, Pidong? Ania't mapaspasamak kadagiti mulam? Agyelyelo met dagiti bulongnan. Wen ngarud, tata. Dayta ti parikutko ita. Amangan met no nag-sprayka nga agpayso iti pangruot. Wen, tata. Ngem iti kanalna laeng met. Ay na, ibagbagak kenka a maapektaran a talaga ti mula no kasdiay ti spray. Tata? Isu ngarud nga ibagbagak kenka a nasayaat laengen no mangayabka iti agdalus. Total, adda met mabalin nga ayabantayo ditoy ayantayo. Ha? Ay, sus, awanen ti mulam, Pidong. Sapay naglalangto. Mano la a lawasen ket agapitka. Sapay nagngina ti presio ti pipino ita. Sayang. Oh, apay a kasta ti langam a nagawid, lakay? Adda kadi parikut? Ay. Oh, apay? Parikutko dagiti mulak. Ngamin, in-inut metten nga agtinnag dagiti bungana. Ania? Sayang. No nagtungpalak koma iti isingsingasing ni Tata Ramon, nalabit a saan a kasdiay ti napasamak kadagiti mulak. Ay na, daytan ti ibagbagami ken ni Nanang. Ngem dika met ngamin dimngeg. Idi ibagbagak kenka, kunam a nabayagkan nga aggargarden. Ammom amin ti pagsayaatan ti mulam. Baket? Ita, parikutmo daytan. Sapay manon a ribu ti gastosmo idiay. Imbag koma met no bukodmo a gastos. Ngem saan met, ta adda suppliermo. Ket, ania ngay itan, Pidong? Ibagbagami ngamin kenka idi a mangayabka laengen iti agdalus. Ngem, ay na, agpakalaingka met ngamin. Ania ngay itan ti rupam ken ni Anti Teresa? No dimngegka koma kadagiti singasing ti tattao, nalabit saan a natay ti mulam. Dayta ngarud ti pampanunotek ita. Agbabbabawiak, Nanang. Ay, ania ngarud ngay? Nakunam met a nabayagkan nga aggargarden, ket ammom amin ti aramidem. Awan a talagan dagiti mulak, baket. Awan nagmamaayanna. Lakay. Manon a lawas a diak nagparparang idiay ayan da Anti Teresa. Sigurado nga umayda idiay. Ket, ania ngay ngarud? Sanguem a. Diak ammo ti aramidek ita. Namnamaen la ketdi ni Anti Teresa nga umadanin ti panagapitko. Ibagam kenkuana ti pudno. Iti kasta, nalaglag-an ti riknam. Dimo koma manen ikalintegan ti ammom. Ha? Anti Teresa? Oh, kumustaka, anakan? Makumikomkan sa la unay kadagiti mulam. Isu a dika metten im-immay idiay balay. Ha? Ket kasano ngay? Nag-first gather-ka kadin? Ha? Kua, Anti, saan. Ha? Kua ngamin, awan nagmamaayan dagiti mulak. In-inut metten a nagtinnag dagiti bungana, agingga a natay ti puonna. Ania? Kasano a napasamak dayta? Nag-sprayak iti pangruot, Anti. Ngem naapektaran metten ti puon dagiti mulak. Ay, unay metten, Pidong. Namnamaek la ketdin nga agapitka itan, ngem awan met gayam. Pasensia, Anti. Aklonek a basolko. Adu dagiti mangibagbaga iti nasayaat nga aramidek. Nga ipadalusko kano laengen, ngem diak met tinungpal. Ta inkalintegak ti ammok. Ania? Ngem, pasensiakayon, Anti, a. No kayatyo, agmulaak manen iti sabali. Ay, saanen. Manggedka laengen iti sabali. Iti kasta, mabayadam ti utangmo kaniak. Dakkel a gatad ti nabusbosmo kadagiti immulam. Ninamnamak nga agdoble ti gastos, ngem saan met gayam. Ay, makapaupayka, Pidong. Oh, adda ita. Agsublika manen kas construction worker. Ay, baket? Agtrabahoka tapno mabayadam ti utangmo ken ni Auntie Teresa. Bukodmo nga utang daydiay. Isu a bukodam a bayadan. Ay, tulongannak koma met a baket. Diak mabayadan daydiay iti uneg ti 4 a bulan. Adda ngamin porsientona. No dimngegka koma ngamin, o, di awan koma ti kasta a parikutmo ita. Ha? Isu nga ita, agsublika manen iti sigud a trabahom. Sapay koma ta no aniaman ti isuroda, agpaisuroka. Ngamin, no ikalintegam ti ammom nga uray saan a husto, isarsarakmo laeng ti bagim iti pakaisagmakam. Ni, ania't orasen nga awan pay lat naluto a makan? Sapay mabisinakon. Ay na, pasensiakan, anakko, a. Ammom met a diak makaluto. Matumbaak met ngamin no pilitek ti tumakder. Ur-urayek ni tatangyo nga aggapu idiay bangkag, ta isu koma ti agluto ngem awan pay met. Ni Manang Dona ngamin ngay? Apay a saan nga isu ti agluto? Ay na, ammom met nga adda diay kaanakam nga aw-awirenna. Kanayon la dayta ti rasonna tapno saan nga agtrabaho ditoy uneg ti balay. Makauma! Berna, anakko, dika koma agsao iti kasta. Ammom, narigat ti agtrabaho ditoy uneg ti balay no adda ubing. Nangruna no kasdiay a dina kayat ti paidiso. Kunkonsintienyo met ngamin daydiay a babai, ket no nagsadut. Makitkitam met, anakko, a no nakaturog diay anakna, trabahona amin ditoy uneg ti balay. Isu a dika koma met aglablabes kenkuana. Pangngaasim, Berna. Apay nga agung-ungetka, anakko? Mabisinak! Manganak koma ngem awan met gayam naluto a makan. Ay nia, dayta ti pagung-ungtam. Ket mabalin met nga aglutoka iti kanem. Adda met ni Manang Dona ditoy balay a. Isu koma met ti agluto. Awan met ar-aramidenna. Ay na, ammom met nga adda diay kaanakam nga aw-awirna. Uray kayatna nga agasikaso ditoy uneg ti balay, dina maaramid. Gapu ta agsangi met diay anakna no kasdiay a panawanna wenno pasublatna iti sabali. Ay, dayta kanayon ti rasonna. Makauma talaga. Saan koman a nagan-anak no kasta met laeng nga isu a kanayon ti rasonna tapno maliklikanna ti maaramid ditoy balay. Ania? Oh, apay a kasta ti langam, baket? Dika matagtagari. Adda kadi parikut? Lakay, nangngegko amin a saritaan da Tatang ken Berna nga adingmo itay. Ha? Ania't nagsaritaanda aya? Diak ngamin nakaluto itay. Gapu ta kasta unay a sangit ni baby. Isu pay laeng ti inasikasok. Ngem simmangpet ni adingmo nga awan naluto a makan. Ket ni, kasta unay metten a pungtotna. Sa ket siak ti pagpupudotanna, lakay. Ania? Nakunana a ni baby a kanayon ti rasonko tapno saanak kano a tumulong iti trabaho ditoy balay. Ay na, Diosko aya, dina la ammo ti rigat ti adda anakna. Makitkitana met nga ub-ubbaek ni baby nga agtrabaho ditoy balay. Ita laeng met a diak nakaluto ngem adun a saona. Ay, unayen ti kabsatko. Saan a nasayaat daydiay nga imbagana. Ala, bay-am. Siak ti makaammo kenkuana. Bagbagaak ti kabsatko. Berna, adingko, dika koma met aglablabes ken ni manangmo a Dona. No adda maaramid ditoy balay, tumulongka. Manong. Rumbeng la nga sursuruem dagiti trabaho ditoy uneg ti balay. Ken maysa, nadamagko nga addan kaayan-ayatmo. Kasano ngay no makiasawaka? Awan pay ammom a trabaho, o dika babain. Wen, Manong. Diak kayat a gapu laeng kadagiti maaramid ditoy uneg ti balay ti makagapu iti diyo pagkinkinnaawatan ken ni manangmo. Ta ammom met nga adda aw-awirna. Unayka metten, Manang Dona. Nagipulongka gayam iti kabsatko, ania? Ha? Sika la ngaruden ti awan mar-aramidanna ditoy balay. Sika pay ti adda ganasna nga agipulong. Berna, adingko, pasensiakan. Naibagak daytoy ken ni manongmo, gapu ta kayatko koma a palagipannaka. Palagipan? Wen a, kayatko ngamin a sursuruem met dagiti trabaho ditoy balay. Dika koma agung-unget no kasdiay nga adu pay ti matrabaho. No di ket tumulongka koma. Kanayon ngamin a ti cellphone mo lattan ti iggemmo. Ania? Siak pay a talaga ti pangibagam iti kasta? Ha! Nagturedka metten a babai? Sika la ngaruden ti naikamkamang kadakami? Rumbeng koma met nga aramidem dagita? Ania? Ania ngarud ti kayatmo? Dakami ti agluto para kenka? Kasta kadi? Agbayinka met a! Ha? Ania metten? Tunggal sumangpetak ditoy balay, agkaiwara ti diaper kas kada ania pay dita a wara. Ay na, pasensiakan, anakko. Saanen a nasango ni manangmo nga imbasura. Ta ne, agsangsangit ti anakna. Ha? Kanayon latta a kasta ti rasonna. Makaumana talaga. Aglablabeska na. Nalabes unayen dayta a panagsasaom maipapan kaniak, Berna. Ni, pudno met a. Kanayon met latta nga irasonmo dayta anakmo. Tapno isu la kanayon ti iggamam. Gapu ta dimo kayat ti agtrabaho ditoy uneg ti balay. Talaga ketdi a sadutka? Ania? Awananka iti bain, Berna? Siak pay ti pagsawam iti kasta? No ammom la koma ti rigat ti adda anakna. Sapay la koma ta inton sikanto ti agpamilia, saanmonto a mapadasan amin dagita naisawangmo kaniak. Saanak a kas kenka a garampang. Saanak a darasudos. Iti aniaman dita a desisionko, isu nga ammok ti ar-aramidek. Ken uray makiasawaak, awan bibiangmo. Ania? Daytoy ti tandanam. Diakto pulos maipada kenka. No saanka koma a garampang, di saanka pay a naganak. Di awan koma pay ti lapped tapno maaramidmo amin a nasken nga aramidem. Aglablabeskan, anakko. Dimo ammo no ania ti rigat ti adda anakna. Isu a dimo koma pagsasawan ni manangmo a duna iti saan a rumbeng. Pudno met ti ibagbagak a, Tatang. Isu pay laeng ti husto aya? Ay, irespetom koma met a. Saanka a kasta. Isursuronaka la ngaruden ngem sungbatam pay laeng iti baribar. Makauma ditoy a balay. Siak man laengen ti pumanaw. Ania? Agdennakami lattan ken ni Boy a kayan-ayatko. Naimbag pay idiay balayda, ta tunggal mapanak idiay, nadalus ti masangpetak. Asikasuendak iti husto idiay. Saan a kasla ditoy balay. Manipud immay dayta a duna ditoy, kasla metten baboy ti agnanaed. Makauma! Ania? Masikogka, kunam? Wen, babe. Masikogak. Diak ammo no kasano nga ibagak kada nanang ken tatang. Mabutengak. Kua, diak pay nakasagana iti dayta, Berna. Adu pay ti arapaapko iti biag. Saan a karaman dayta. Iparegregmo laengen. Ania? Awananka iti bain? Kalpasan ti amin, kastoy ti ibagam kaniak, no dinakami takderan iti agbalin nga anakta, adda kenka dayta. Ngem pulos a dimo makita ti anakta iti uray kaanoman, tandaanam dayta. Amangan no dimo ammo a saan a pabor da mama ken papa kenka. Bukodmo met a kapanunotan a makidenna kaniak, saan aya? Saanka met a pinilit. Ania? Saan a kayat da mama ken papa ti kas kenka nga aginbabaknang. Agasem ngay ta kaska la dunia ditoy balay. Awan ammom a trabaho. Ultimo aginnaw iti pinggan. Ania? Isu a no siak ti sika, agawidkan idiay ayanyo. Adu pay ti nasken a pakakumikumak. Berna, manon nga aldaw ti bado ti anakmo ditoy a nakababad. Ngem agingga ita, dimo pay la nailaba. Ay na, sigurado a naangot dagitan. Dagitoy diaper met laeng ditoy nga agkaiwara, isimpam a. Ay, pasensiakay pay laeng, diak ngamin maibati ni baby. Ad-adda ngamin nga agsangit no kasdiay nga idissok. Berna, dika koma nagan-anak a tapno makalabaka. Ha? Manang Donna. No dimo koma napan inseksek ti bagim idiay ayan ni Boy a kayan-ayatmo, di saanka koma a kasta ita. Pakawanennak koma, Manang Donna. Ammok a naglablabesak kenka. Nagisawangak iti saan a rumbeng maipapan kenka. Ngem naamirisko itan dagiti biddutko, Manang. Nasayaat no kasta. Rumbeng la maamirismo, a. Nangruna ket sika laeng ti tumakder nga ama ken ina dayta anakmo. Manang Donna. Ita, mariknamon no kasano karigat ti agbalin nga ina. Dimo maaramid dagiti banag a kayatmo nga aramiden. Nangruna no kasta a nariri ti anak. Ultimo pannangan, dika makapangan iti husto, gapu ta agsangiten ni baby. Manang. Ammom, diak ammo no ania ti ibagak ita kenka, Berna. No maasianak wenno ibagak kenka a gunggonam, gapu iti panaglablabesmo idi kaniak. Aw, apay nga agsangsangitka, anakko? Mababainak ngamin ken ni Manang Donna itan, Tatang. Mariknak itan dagiti nagbiddutak iti kallabes. Panagkunak, ad-adda pay a narigrigat ti mapaspasarak ita ngem ni Manang Donna. Impagarupko no kasdiay laeng kalaka ti agbalin nga ina ngem saan met gayam. Nasayaat ta nakaamiriskan, anakko. Ita, ammomon ti rigat ti adda anakna. Nangruna kenka, gapu ta sika la ti tumakder a kas ama ken ina ti anakmo. Ad-adda a narigrigat. Tatang. Manong Jeffrey, pakawanennak koma gapu kadagiti imbagbagak iti kallabes. Ammok, adu dagiti naibagak kontra kadakayo, nangruna ken ni Manang Donna. Adingko. Naamirisko itan a saan a nasayaat dagiti impakpakitak kadakayo. Agyamanak no kasta, adingko. Ket nasayaat ta nakaamiriskan. Sapay la koma ta saanen a maulit pay ti amin. Ken sapay la koma ta mangrugi ita, ket nasayaaten ti linnangenyo iti asawa. Wen, Manong, no ita ket dinak pay napakawan ni Manang Donna, maawatak. Ngem saanak a mauma nga agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ay, ita, mariknamon ti kas iti rigat ni manangmo a Donna idi. Idi bassit pay ti anakna. Nanang. Narigat, saan aya? Dimo maaramid dagiti kayatmo nga aramiden. Ultimo mangan, dimo maipamaysa iti orasmo ti kankanem. Gapu ta adda ti ubing, agsangit lattan nga uray madama ti pannanganmo. Nanang. No agdigoska, 1 minuto laeng. Dimo pay masango ti agsagaysay, ken aminen. Narigat ti trabaho ti maysa nga ina, anakko. Kanayonka a mabambannog. Ay, sapay koma ta saanen a maulit pay ti kas iti inaramidmo iti ipagmo, a? Saanen, Nanang. Naamirisko a makapasakit gayam iti rikna ti kas iti naisawsawangko kenkuana. Nasayaat no kasta, anakko. Laglagipem nga amin a saan a nasayaat nga ibagam, nangruna no pakasaktan diay tao, namnamaem nga agsublinto kenka. Ket ad-adda pay a narigrigat ngem ti napadasanna. Nanang. Naibagak dayta gapu ta ni manangmo a Donna, nasayaat ti nagtungpalanda ken ni manongmo a Jeffrey. Agtintinulongda para iti anakda. Ngem sika ngay, pinanawannaka ti ama ti anakmo. Nanang, hustokayo iti dayta a naibagayo. No daytoy man ti naipaay a dusak gapu iti kinadakes dagiti imbagbagak, aklonek. Ket isu metten ti rason wenno makagapu ti panagbalbaliwko. Tatang, pakawanendak koma. Nay, ania't ikiddawam iti pammakawan, anakko? Masikogak, Tatang. Ania? Ket ibagam ken ni Robin a ta agkasarkayo. Dinak mabalin nga ikasar. Gapu ta adda met gayam a asawana. Addan inkasarna, Tatang. Ay, ti awanan pay a lalaki. Ibagam ta kayatko a makasarita. Awananka iti bain, Robin. Tata, pakawanendak koma. Imbilangkan a saan a sabsabali kadakami. Ngem kastoy ti isubadmo iti kinasayaatmi kenka, ha? Sorry, Tata. Apay nga inlibakmo ti kaaddat asawam? Nagtalekak kenka. Pinamatinak a dimo lukuen ti anakko. Tata, inayatko unay ti anakyo. Diak patien dayta. Linukom laeng ti anakko. Isu a pumanawkan. Ha? Pumanawkan, kunak. Maysa laeng ti agbalin nga asawa, naawatam. Ala, pumanawkan. Ket diay asawam ti dennaem. Dikan agpakpakita ditoy. Babai ti impasngaymo, anakko. Nagpudam nga ubing, kas met la kenka. Kaasi met ti anakko, Tatang. Apay koma kaasi? Saanta met a baybay-an. Tulongankayo. Adda met pensionko a pangsuportarko kadakayo iti apokok, anakko. Agyamanak, Tatang. Nakasingsingpetkayo kaniak. Kadakami iti anakko. Dinak pulos inungtan nga uray kastoy ti nagbannaga. Nasakitanka la ngaruden, sa ungtanka pay. Saan a, anak. Diak maaramid dayta. Kas iti kanayonko nga ibaga kenka, data laengen ti agbinnadag iti rigat ken gin-awa. Agyamanak, Tatang. Pabuniagam a dagus ti apokok. Dimo pagdanagan ti kuarta a mabusbos, ta siak ti makaammo. Ay na, naan-anaykan a Kristiano, apok. Nalpasen ti buniagmo. Agyamanak manen, Tatang. Awan aniamanna, anakko. Ket agyamanak met, ta pinatgam ti kiddawko nga Angel ti ipanaganta iti apokok. Dakayo ti amak, Tang. Isu a no ania ti ibagayo, paspasurotak lattan kadakayo. Ta ammok met a pasig a pagsayaatantayo a tallo kada baby ti pampanunotenyo. Kuna ni Mami, dakayo kano ti nangpanagan kaniak iti naganko nga Angel, Lolo. Agpayso kadi? Wen met. Apay, dimo kayat ti naganmo nga Angel? Kayatko a ta nagpintas, Lolo. Ngem apay a dayta ti napiliyo nga impanagan kaniak? Gapu ta sika ti anghelmi iti inam. Naidumduma ti kinaragsakmi ken ni Mamim idi dimtengka iti biagmi. Ipatpategdaka unay, Angel. Sika ti inted ti Dios a parabur kadakami iti inam. Ipatpategkayo met, Lolo. Kumusta ti panagadalmo, apo? Mayat, Lolo. Nasurok la a makatawen, agturposakton iti high school. Agyamanak iti adu a tulongyo, Lolo. Agyamanak met, ta makitak ti kinasaetmo nga agadal, apo. Sapay koma ta makalpaska iti panagadalmo. Ikarik dayta, Lolo. Saankayo a paayen iti arapaapyo para kaniak. Gapu ta ammok a para iti pagsayaatak ti pampanunotenyo. Wen a, umdasen a pakaragsakanmi iti inam no matun-oymo dagiti arapaapmo, apo. Mili, anak, adda kaduak a simmangpet, ni Nanam a Dona, nobiak. Ha? Dona, isu ti ibagbagak nga anakko, ni Mili. Naimbag nga orasmo, Meli. Kasta met, Nana. Sige, sumrekkayo. Mili, okay kadi la kenka no mangasawaak manen? Awan problema kaniak, Tatang. No ania ti pagragsakanyo nga aramiden, suportarankayo. Ay, pasensiakan a. Ngem kasapulak met ti katakunaynay iti panaglakayko. Isu a sapay koma ta maawatannak. Apay koma a saan ngay, Tatang? Maawatankayo. Dona, agyamanak, ta kinayatnak. Asinoak koma a kundi pili iti pakirelasionak ngay ket ni bumaketak metten a balasang. Sikan sa la't nailaw-an a nagarem kaniak. Nagasatak ketdi a ta kas kenka ti nagbalin a nobiak. Mannakaawat. Ngem bay-am ta apaman a makagraduar ti apokok iti panagadalna, pagsaritaantayonton no kaano ti panagkasarta. Happy graduation, anakko. Ay na, kamaudianan, anak. Nakagraduarka met laengen. Agyamanak kadakayo ken ni Lolo, Mami. Ay na, nakalpaskan iti panagadalmo, apok. Sapay koma ta agbalinto a naprogreso ti biagmo, apok. Agyamanak, Lolo. Addakayo latta iti likudanmi ken ni Mami. Manipud naipasngayak, dakayon ti timmakder nga amak, ti nangisaksakad kaniak. Malala, diak kayat ti agsangi. Agragsaktayo ketdi ta nakaturposkan. Wen ngarud a, Tatang, mabalinmon nga ikasar ni Manang Dona a nobiam. Ania? Wen, Lolo, amangan no agpasugnod no diyo pay la ikallaysa. Wen met ngamin, Tatang. Sambutem ti panawen, ta ni mapmapanen ti tawen, Tang. Pasensiakayon, Lolo. Gapu kaniak, naitantan ti panangasawayo. Ay na, saan a problema dayta. Napatpateg ti masakbayam ngem ti bukodko a pagragsakan, apok. Ken makauray dayta a kasar-kasar, madanonto latta. Kitaem daytoy, Dona, baket. Oh. Ne, kabarbaro met a pungan dayta. Wen, inregalo ni Angel nga apokok daytoy. Adda pay naiborda iti daytoy a pungan. Basaem a. I love you, Lolo. From Angel. Nagpintas, saan kadi? Diak ammo a. Ay, wen gayam. Agbakasionta man ketdi idiay lugarmi. Segseggaan da Nanang ken Tatang ti panagawidda. Kaano, baket? Inton Sabado. Na, kasano dayta ngay ket kasangay ni Angel inton Sabado? Ania koma ita? Ngem sika, no napatpateg diay apokom ngem siak nga asawam, awan met maaramidam. Nay, apay ngay a kasta ti ibagbagam? Ammom met no kasano kinapateg diay apokok kaniak. Dimmakkel iti sidongko ni Angel, ta awan ket ngarud nabangonanna nga amana. No dimo kayat ti agawid, siak latta ngaruden ti agawid. Ay, Dona, mabiit laeng. Dona! No kasta, Tatang, nagawid nga is-isu? Ay, wen, anak. Diak man ammo iti daydiay nga asawak ta nagpasugnodsan. Imbagak la diak makaawid inton Sabado ta kasangay ket ngarud ni Angel, ngem nagpasugnod metten. Alla, amangan met no agim-imonen diay asawam iti anakko, Tang. Amangan no pagarupenna a napatpateg ni Angel ngem isu nga asawayo. Ay, kasta ngarud met ti nadlawko. Ngem, apay koma nga agimon ngay? Ket ammona met no kasano kinapateg ni Angel kaniak. Ala ket, Ay-aywanyo a, Tatang. Sige, ta awagak inton madamdama, anakko. No kasta, nakasangpetkan dita lugaryo, Dona? Wen, no napategak kenka, sumurotka ditoy lugarmi. Ngem no dika umay, ladingitek. Ngem saanak metten nga agawid dita. Ania? Uray mangasawakan iti sabali. Bye! Hello! Hello! Ay, anian ti asawak? Tang! Ania kuna ni Nana Dona? Agpaspasugnod. Diak man ammo iti daydiay a tao. Surotenyo laengen, Tatang. Inkay ay-aywen. Amangan met no ur-urayenna la ti panangay-ayoyo kenkuana. Anian daydiay a Dona? Sige, ta surotekto. Saantan nga agawid idiay lugaryo, Fidel. Ditoyen lugarmi ti pagnaedanta. Ania? Apay, adda kadi dimo nagustuan idiay balay? Diak magustuan ti ar-aramidem. Iparupam la unay kaniak a napatpateg diay anakmo ken apoko, ngem iti siak nga asawam. Dona, agpapada ti panangipategko kadakayo. Saan a mabalin ti kasta. Saan a rumbeng a pagpapadaem ti tratom kadakami. Siak a ti ad-adda nga ipateg ken pangibukbokam iti atensionmo, ta siak ti asawam. No maikarim a siak laeng ti ipategmo, sige, agsubliak idiay lugaryo. Ngem no saan, ditoyka laengen nga agnaed. Ay, saan a mabalin, Dona. Diak mabalin a panawan dagiti agina idiay balay. No kasta ngarud, diak sumuroten kenka. Agawidta ketdin idiay balay. Mandiak, basta saanakon a sumurot kenka, Fidel. Saanen a nagsubli ditoy balay ni Nana Dona, Lolo. Amangan no nakiasawa metten iti sabali. No kasta ti kayatna, awan maaramidak, apok. Tao po. Tao po. Ni, adda tao, Lolo. Ditoyka laeng. Innak kitaen no asino dayta. Ruben? Wen, Tata. Siak ngarud. Dandani dika nailasin a. Nabayag ngamin ti panawen a ditay nagkikita, Tata. Wen ngarud, apay nga itaka la nga agpakita? Atiddog a salaysayen, Tata. Nabayagen a nabaloak. Natay ti asawak gapu iti sakit a kanser. Ania? Pasensian a, no ita la a simmarungkarak ditoy, Tata. Aklonek, adu ti nagkurangak iti anakyo, kasta met ti apokoyo. Ngem, dinaka metten am-ammo ti anakmo. Agparintumengak iti sangoananyo, Tata, ta agpakpakaasiak. Iyam-ammodak koma iti anakko. Nupay awan serbik nga ama para kenkuana, agkiddawak iti pammakawan. Ammok a mannakaawatkayo, Tata. Maawatanyo ti riknak kas maysa nga ama. Kayatko a makita ken makasarita ti anakko, bareng maikkannak pay ti maysa a gundaway. Ay, ala, ala, tumakderka, Ruben. Sumrekka ta kasaritam ni Angel. Iyam-ammoka kenkuana. Ngem, ne, diak maikari no maawatnaka nga ama wenno saan. Pakawanennak koma, anakko. Nagbalinak nga iresponsable nga ama. No ikkannak iti maysa a gundaway, tapno maipariknak ti pammategko kenka nga anakko, agyamanak. Sorry, ngem diak kayat. Angel, anak, awatentan ni Dadim. Iti Saan. Diak kayat, Mami. Angel! Meli, kaguranak ti anakta. Pakawanennak koma met. Ay-ayatenka. Nabayag a nagpukaw. Dika pulos nagparparikna kadakami iti anakta. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Agsubliak kadakayo. Ket sapay koma ta mapakawandak pay. Ruben. Agpakpakaasiak, Meli. Maawatanka, anakko. Saanka a lapdan no awatem manen ni Ruben. Total, nawayaaka metten, ta natay met gayamen ti asawana. Ay-ayatek pay laeng ni Ruben. Saanmo met a basol no agayatka latta kenkuana. Maasianak ken ni Ruben. Uray kasdiay ti inaramidna iti kallabes, sumken latta met ti asik kenkuana. Nangrunaka agmaymaysan nga agbibiag. No makitak a naragsakka, naragsakak metten a. Ngem ni Angel, saanna a maawat ti amana. Ala, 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 ta kasaritak ti apoko. Nasakit ti nakemko iti amak, Lolo. Idi kasapulanmi ken ni Nanang, nagpukaw. Ti pagrebbenganna kas ama, dakayo ti nangipaay. Isu a dakayo laeng ken ni Mami ti rumbeng nga ipategko. Angel, apok, saan a nasayaat ti agimula iti sakit ti nakem. Tay kunada ngaruden, no adda makabasol kenka ket agkiddaw iti pammakawan, ay pakawanem, tapno pakawanennaka met ti Apo. Lolo. Ala, sapay koma ta maawatam ti inam, no awatenna manen ti amam. Ta ammok a napateg pay la ti amam ken ni nanangmo. Itedta koma ti pagragsakan ti inam, apok. Isu a pakawanemon ti amam, wen? Laglagipem, saanmi nga insuro kenka a guraem ti amam. Ken uray aniat mapaspasamak, amamto latta ni Ruben. Isuda iti inam ti nagtaudam. Ne, Angel, anak. Ania daytoy inyawatmo kadakami ken ni tatangmo? Lukatenyo a, Nanang. Ala, sikan ti manglukat, Ruben, lakay. Wen, Ah? Dua a singsing? Wen, Mami. Singsing, panawenen tapno urnosenyo ti bagbagiyo. Agkasarkayon. Ania? Diyo pagdanagan ti magastos, ta siak ti makaammo. Ti napateg, agkasarkayon tapno naan-anayon ti panagasawayo, Mami, Daddy. No kasta, maawatmon ti amam, anakko. Wen, Mami. Agyamanak. Ipatpategka unay, anakko. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan. Pakawanendak koma met no ginurakayo, Daddy. Ngem saan itan. Pinunaskon ti sakit ti nakemko, ket duakayon ken ni Mami nga ipatpategko. Patpatgendaka met, anak.